Eh, dasar. Siko lah. Eh, ayah ma, ayah, ayah. Maklum ibu-ibu hamil. Ko bara bulan, ko bara bulan, ko? Iko 47 bulan. Asli ko? Asli. Ko bara bulan ko? Ndeh malu jana. Laki kama, laki kama surang-surang. Ha? Laki. Dasar. Alah jaleh laki ndak di rumah nyo malalam nonton ogen siko. Ndak ado lah. Yo, besok tajatuah kok gugur lo ko. Ya Allah. Astagfirullahalazim. Alai. Kami multifungsi. Multifungsi ya. Atas waria, tengah-tengah. Bawah waria, dibuka ada buaya. Bah, tak? Siap tak? Alah, pulang senam kehamilan tadi nampak. Senam kehamilan, ya. Samo baduo kompak. Kita hitung senam kehamilan. Bisa. Maaf ya, Ibu, biasonyo ndak mode iko gitu, Bu. Cuma demi meriahnya acara pesta dunsanak kito. Ado Bang P di Bujang. Siapa? Halo, lah nampak kami. Onde amak becak, amak becak, amak becak. Bakumpua kasado di siko kini, batamu nan inyo, eh. Amak becak. Astagfirullah. Hei, kamari. Kalian benda laki. Kamari lah kau dulu. Dasar. Jan satu laki-laki lo di sinan lai. Hah? Elo, elo, elo. Ambo trauma ka bawah dah. Jangan dah masalahnyo. Selingkuh ambo di bawah. Kok kecek babini, kami babini pulo. Iyo, bana. Dasar. Cing lah ka sinan ni. M. Capek. M. Oh. Oke. Ya. Heeh. Mak Uti ya? Mari, mari. Ya. Ya. Malam ini bertabur artis lawak. Iyo. Ya. Bertabur bintang pada malam hari ini, ya. Tapi yang senior kita, ya. Yang mana senior ko? Mas Dani, ya. Senior kita. Iko ambo agak takuik macam ai, masalahnyo lah agak bulek bana nampak ambo ko. Ibu caliak ko di album pertamo, apo, Pak? Album pertamo, Pak? Album foto. Album kaduo? Indak, album CD tu, ah. Apo lagu apak dulu? Album minggu ini. Kok capek kau naik, Jin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manga kalian, manga kalian, manga kalian? Oh, biaso. Badoso. Badoso. Awas, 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 awas. Etek ka balagu. Tibo amak bencong siko kan? Iko etek jaminar, jaminar kau bilo tibonyo? Ndak takana di kau. Mana buncik-buncik tadi? Ayahnyo di siko. Eh, jaminar. Oi. Eh, jaleh di kau. Apa tu? Julu-julu. Oi, ka mano kau bancik ko? Kasih aweh. Ari jam 10 baru. Oh, jam 10. Yo, 15.000. Kau jo sia siko? Kalau di siko? Kau jo sia ka siko? Binong je. Mujua tembek di kamera. Iyo. Eh, nak ketek-ketek kamu. Kalakang, kalakang. Agak. Iyo. Kami dah buncik-buncik ka di muko mah. Iko mujua nan 2 bulan. Iko nan 17 bulan. Iko? 48. Oh. Kegugurannyo bulannyo babeda. Bulan kalau itu? Iko keguguran bulan 3 lah, tahun 83. Kalau iko? Kegugurannyo antah bara je. Kalau iko ndak ka gugur-gugur doh. Indak. Ka pacah pun indak. Tu dilantak puso baru gugur. Oke, kali ini ambo cubo jo rekan ambo, baduo batigo. Apa lagu? Indak bisa kau doh, kau antri dulu. Ingek kau. Den amak kau di siko ko mah. Kau nak gara-gara den nak jadi bege kau doh. Buka rasio kau. Ayo, Cik. Iko kito ndak ado perencanaan doh ya? Ndak, iyo. Indak ado kito rencanakan dari awal. Hanya untuk menghibur sajo. Kalau ado beko kesamaan namo tokoh ataupun pelaku, jan ditiru adegan kami. Iya, berbahaya. Karano khusus iko disuruah dek Uda nan botak tu. Oh, iya. Ah. Uda ko punyo karajo ko. Nan manyuruah mambuek sarupo iko Uda nan botak ko. Naiak tak? Masih tampek lamo tingga? Masih? Alah. Gigi kok ilang. Gigi ba kok ilang. Oh, lain ndak ilang doh, cik. Cuma tangganyo, cik. Eh, kali siapo dulu? Junior dulu. Ndak tantu. Apo? Dewi. Ica. Ya, untuk dunsanak kami, para pengunjung, para penonton yang berbahagia, nan ingin memiliki kaset. Balaialah biduak. Balaialah biduak ka bulan sadu. Oi, Dewi, kamarilah kau. Ah. Ko Dewi, eh, kanai jo dah jadi ya. Ah, balilah kasetku, balilah kaset, Pak. Ah, kau dapat. Iko ndak lagu den doh. Pokoknyo bisa. Dewi. Apo dah? I can stop. Ku takkan pernah berhenti mencintaimu. Iyo bana dah. Tantuak pari dah. Duduak babaliak rancangkungannya dirimu yang terbayang walau agak berbeda kan kita punya karena begitu besarnya cintaku kepadamu. Oi, oi, Diak. Oi, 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 Diak. Adiak sayang. Kau. Jawi. Ingek kau katiko kau jadi jawi. No smoking. Area SPBU Kota Panggang. Jangan isap itu, no. Karena api cinta dapat membara. Angek-angek gangan baro ini bukan rayuan, ini bukan gombal, karena dirimu selalu ada di hatiku. I love you, Dewi, I love you, Dewi. Panjang mana pacar manyabuiknyo. Oi, Diak sayang. Cinto uda kabake Dewi. Bacando jangguik pulang ka daguak, bacando nasi pulang ka pariuak, bacando karambia dipanjek baruak. Jo iko bana cintonyo Dewi. Tak mungkin terbagi dua, hanya dirimu. Dirimu dengan hati uda. Dia piajo nak. Iya. Oi, Dewi. Ah, di mana? Di mana? Di mana Dewi kini? Ai, jadi buka baju. Dewi kepanasan. Oh, kepanasan Dewi. Masya Allah, Dewi. Oh, Dewi. Ah, pulanglah kau lai. Jan, itu jan dibuka. Jan. Sagan, Wak. Ah, lai banyak. Masuak pitih. Mako kami nan balagu jadi. Dewi. Iyo, iyo. Segala parkir di hatiku karena cintamu bebas. Parkir. Kalau urang lain nan di sibo. Antuak Dewi ndak usah mambayia. Kepeng sajo dikeluaan. 3.000, Dewi. Bara? 3.000. Ayo 3.000. Dewi. Habis sore Dewi, ya. Letakkan di se. Atibo di de. Di se. Letakkan di de. Di se. Di se lo, liek. Di se. Ditibo di wau. Di se. Ditakan di tangah. Di se, yo. Di se, yo, liek. Iyo. Ah, berarti samo Pandi awak tu mah. Oh, iyo, sayang. Cinto uda kabake Dewi. Bacando jangguik pulang ka daguak, bacando nasi pulang ka pariuak, bacando karambia dipanjek baruak. Jo iko bana cintonyo uda, indak mungkin terbagi dua, hanya dirimu di hati uda. Cinto uda kabake Dewi, sabana indah, sabana suci, tak akan pudar sampai di sini, walaupun Rosa yang jadi penyanyi. Jo iko bana cinto di hati, indak ka istek sampai di sini, walaupun Dewi diguluang tsunami. Ancua Dewi dah. Pastinya. Ampun. Ya. I can stop loving you. You can never stop. Oi, Begi. Oh, oh. Cik. Ya. Sinan lah, Cik. Takok kau nak. Kameramen ko becak. Ya, bencong. Cubolah kau. Hah? Cik, cubo, Cik. Indak. Aneh, iyo lah gawat, saudara. Pasti jadi becak, Cik. Nah, Cik. Ba, Tek. Etek nan sorang ko, manga di balakang. Hei. Makan kaji buto kau. Kalau kalamu bana, siko berang urang ka awak beko lai. Capek, Cik.